hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi mbuo aengx maaih qangx borqv jienv muangx ndau wuov Wuonh Fongc fin-saeng orqc. Ih hnoi ninh aengx yiem naaiv caux jienv mbuo yiem naaiv dienx taaih orqc, caux jienv yie yiem naaiv siou deix waac. Yie oix muangx taux ndau wuov Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh dorh ninh nyei ziangh maengc aengx bun ninh taan deix Ging-Sou, Tin-Hungh longc ninh zunh kuv fienx yaac maaih za'eix weic tengx mbuo mienh haih sienx kaux Tin-Hungh. Liuz ninh oix gorngv deix taux mienv nyei gorn-baengx hnangv haaix, weic haaix diuc mbuo oix zuqc guangc mienv yaac oix zuqc sienx Tin-Hungh. Weic naaiv fin-saeng se oix maaih deix zingh ginx waac lengc jeiv nyei bun mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih koi hnyouv muangx oc. Taux naaiv deix jauv weic bun mbuo haih hiuv gorngv weic haaix diuc mbuo oix zuqc guangc mienv liuz daaih sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv deix jauv za'gengh longc jienv haic orqc bun taux mbuo Iu-Mienh, weic zuqc mbuo Iu-Mienh yiem gorn daaih sipv mienv liuz naaiv zuqc mienv hoic jienv gunv jienv mbuo, zoux bun mbuo maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo maiv maaih njien-youh, maiv maaih orn-lorqc. Weic naaiv gunv daaih sienx Tin-Hungh. Ndaangc mbuo oix muangx fin-saeng gorngv waac nor, mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux ndaangc oc. Tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. Yie mbuo taan jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo taaih yaac ceng meih Ziouv Tin-Hungh hlo hlang jiex nyei Ziouv. Yie mbuo hiuv gorngv meih za'gengh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Maiv gunv yie mbuo yiem haaix norm dorngx, haaix zanc yie mbuo gueic njiec baaix meih, fai haaix zanc yie mbuo jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, meih nyei en, yaac haaix zanc daaih yie mbuo jouh kaux bangc meih, meih yaac caux yie mbuo dongh yiemc. Ziouv aac, weic naaiv ih hnoi yie mbuo yiem naaiv dienx taaih caux jienv zoux Ziouv nyei gong yaac juangc jienv laanh orn laanh nyei hnyouv, juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, juangc jienv muangx Ging-Sou yaac ndau wuov orn laanh, kuinx laanh nyei ziangh maengc. Se tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx korv-lienh yaac dorh yie mbuo. Ih hnoi yaac fih hnangv aengx borqv jienv muangx Wuonh Fongc fin-saeng duqv taan deix Ging-Sou fai duqv gorngv deix taux jiex daaih Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh dorh ninh nyei maengc aengx caux jienv Ging-Sou nyei jauv, dongh Ging-Sou hnangv haaix nor porv mengh taux dongh sienx Tin-Hungh nyei jauv aengx caux mbuo mienv dongh ndau wuov benx Saadaan dongh hoic mbuo mienh hnangv haaix, mbuo zuqc hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih longc fin-saeng, longc ninh, dorh ninh taan deix Ging-Sou nyei waac. Yaac tov Ziouv ganh korv-lienh dorh yie mbuo. Laengz zingh meih oc. Ih hnoi benx longx haic nyei ziangh hoc dongh yie mbuo duqv maaih qangx juangc jienv yiem naaiv dienx taaih. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, hnangv naaic nor mbuo bun ziangh hoc fin-saeng oc, Wuonh Fongc fin-saeng. Zorqv yie oc, fin-saeng aengx bun dongh wuov bun qangx yie duqv taux naaiv caux fin-saeng jiu tong yiem naaiv. Ninh yaac, fin-saeng aengx bun qangx yie gengh longx hec, duqv bieqc daaih buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mienh muoz-doic aac, yie laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh, dongh yie oix gorngv deix taux dongh wuov yie duqv buatc nyei, dongh mbuo sienx mienv nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, yie ganh gorngv yie ganh hnangv lorqc, mv baac nor se yietc nyungc yie oix bun taux mbuo yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev mienh muoz-doic. Mbuo hiuv gorngv dongh wuov mbuo zaangc jienv mienv nyei ziangh hoc naaic aqv, mbuo haaix dauh yaac haiz hnamv mbuo nyei diex maac. Diex maac dorh mbuo hlo daaih, yungz mbuo hlo, yungz mbuo cuotv daaih, mbuo yaac gengh oix hnamv gau mbuo nyei diex maac. Mbuo mv duqv buatc mbuo diex maac naaic, mbuo hnyouv mv longx orqc. Liuz mv baac mbuo jangx zuqc gorngv mbuo fiou yiemh gong yiem mbuo nyei diex maac, mbuo nyei seix zaangc, dongh yiem naaiv lungh ndiev naaic dauh dauh yungz mbuo cuotv daaih naaic aqv, mbuo haaix dauh mv gunv mbuo yaac hnamv mbuo nyei diex mbuo nyei maac nyei. Mienh muoz-doic aac, yie yaac fih hnangv. Zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh, yie yaac dongh wuov zaangc jienv mienv nyei ziangh hoc yie za'gengh zaangv mienv nyei leiz naaic. Mienh gorngv sienx Tin-Hungh yie gengh maiv oix muangx. Yie za'gengh ngaengc gau. Mienh gorngv sienx Tin-Hungh naaic, yie gorngv weic zuqc gorngv sienx Tin-Hungh naaic aqv, sienx daaih naaic mbuo mv duqv zaangc mbuo nyei diex mbuo nyei maac, ninh mbuo yungz mbuo kouv hec. Liuz yie ganh naaic yie hietv hnamv taux gorngv, dongh wuov yie duqv buatc taux gorngv yie naaiv se benx yie mbuo nyei hmuangv doic, dongh yie mbuo nyei die maa yungz duqv fu'jueiv se 11 muoz. Yie se benx wuov da'lai wuov dauh dorn-jueiv oc, yie benx 11 wuov dauh. Liuz yie hiuv hnamv gorngv mbuo gorngv guangc mienv liuz aeqv, mv zaangc diex maac. Liuz aeqv, ninh yungz duqv mbuo ndongc naaiv camv daaih liuz, mbuo gengh haiz hnamv haic mbuo nyei diex maac. Mbuo mv oix guangc mienv. Laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, yie mbuox nyei gorx gorngv, Lai aac, meih mingh go mv baac nor nzuonx daaih se haaix zanc yaac duqv buatc meih nyei. Yie yaac hnamv hec. Ninh gorngv hnangv naaic nor liuz, nqa'haav ninh mbuo mienh muoz doic yiem 1998 wuov hnyangx, mienh muoz doic sienx Tin-Hungh. Mienh muoz doic gorngv heuc yie mbuo sienx Tin-Hungh aeqv, yie gorngv mv oix sienx Tin-Hungh, weic zuqc naaiv haaix nor, yie nor yie jangx zuqc mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc mbuo za'gengh maaih mienv nyei leiz yaac haiz hnamv mbuo nyei mienh muoz doic, hnamv mbuo nyei wuov mienh gox. Nzauh heix mbuo guangc liuz aeqv, mbuo guangc jienv mienh gox, mbuo mv duqv fu-sux, mv duqv buov hung mbuo nyei mienh gox. O liuz yie daaih yiem naaic 1998 naaic mienh muoz guangc mienv. Mv baac yie biaux njiec wuov ndiev Naamh Bung mingh liuz, yie cuotv jang hoqc jienv oix, hoqc jienv fiev wuov Sai Nzung Sou, hoqc jienv wuov sipv mienv sou, yie oix sipv mienv. Mv baac nqa'haav liuz yie zaah mingh zaah daaih mangc dongh wuov mienh muoz doic, mienh muoz doic nyei mienh gox hietv nzuonx seix liuz aeqv, ninh mbuo heuc yie mingh, mingh zouv nyanc, zoux zouh, zoux janx-daic zouh, yaac mingh wuov fu-sux dongh wuov deix sai-ong. Liuz aeqv, yie mbuo yiem naaic zoux jienv mingh zoux jienv daaih aeqv, hnoi-hnoi haaix dauh dongh wuov mienh daic fai yaac heuc yie mingh caux jienv ninh mbuo zoux zouh, buatc wuov cingv wuov sai-ong. Cingv deix sai-ong naaic yaac benx dongh yie mbuo nyei muoz-doic youh diex mbuo yietc zungv mingh. Ninh mbuo yaac heuc yie tengx jienv ninh mbuo fiev sou buov, fiev sou daaih bun ninh mbuo sipv daaih buov, zoux wuov mienv nyei zinh ziex nyungc nyei. O, yie cingx daaih buatc zoux mingh zoux daaih. O, hietv buatc gorngv taux aeqv, yie naaiv 11 muoz, yie jangx zuqc yie oix buov hung bun nyei die nyei maa. Yie hietv mangc buatc dongh wuov cingv maengc sai cuotv daaih, yie nor mv gaengh sipv mienv, yie mv gaengh zoux sai, mv baac nor yie duqv mingh mbenc, duqv mingh hiuv taux mv deix jauv, buatc taux mv deix jauv. Yie hietv mangc daaih aeqv, mbuo cingv maengc sai daaih taux naaic, bun mbuo se dongh wuov yietc nyungc gorngv taux mbuo hnamv haic mbuo nyei die maa, korv-lienh haic mbuo nyei die maa, mbuo cingv maengc sai, cingv yietc zungv wuov sai mienh daaih taux mbuo nyei biauv naaic aqv, tengx mbuo daav zei, tengx mbuo fungx mbuo nyei die maa nyei wuov lingh wuonh ninh nyei sei mingh yiem wuov zouv-gemh fai yiem loz-guon. Liuz aeqv, yie zaah mingh zaah daaih mangc buatc dongh wuov mbuo maengc sai, cingv maengc sai daaih taux naaic aqv, zorqv mbuo nyei die maa nyei lingh wuonh, zorqv mbuo dongh wuov mbuo nyei die fai mbuo nyei maa daic naaic, ninh mbuo zorqv wuov mbuo nyei die maa nyei lingh wuonh siou oc, cingv dongh wuov dauh maengc sai naaic aqv. Ninh cingv wuov ninh nyei sai-diex nzuonx daaih, ninh zengx ninh nyei sai-diex nzuonx daaih liuz, ninh zorqv dongh wuov mbuo nyei die fai nzuonx seix naaic fai maa naaic aqv, zorqv norm faqv mbuox, norm lingh wuonh naaic aqv, faam-wuonh naaic aqv, ninh siou daaih, siou yietc zungv yiemh sing yangh qiex, yietc zungv dongh wuov lorqc zienh sorng-leic naaic aqv, se dongh wuov benx wuov mbuo caaiv mingh haaix norm dorngx fai, dongh mbuo yiem haaix norm dorngx, mbuo yiem naaiv seix zaangc fai, ninh siou dongh wuov yietc zungv liangx-saix, yiemh sing yangh qiex daaih nienv benx wuonh an jienv dongh wuov mbuo nyei die maa nyei la'kuotv jomc mi'aqv. Liuz naaic ninh siou jienv mi'aqv. Liuz ninh siou daaih nienv benx wuonh. Liuz mbuo cingx bieqc mingh zoux, zoux liuz njang ndorm fai, ninh mbuo dongh wuov mbuo za'gengh zoux naaic aqv, ninh mbuo cingx daaih aengx cingv ninh mbuo nyei sai-diex oc. Dongh deix maa fai die nyei faam-wuonh naaic aqv, dongh mbuo norm wuonh mbaeqv naaic, ninh mbuo cingv wuov ninh mbuo nyei sai-diex nzuonx daaih benx heuc dongh wuov dauh ninh nyei sai-diex henv jiex se benx mienv, dauh mienv naaic henv jiex daaih ndoh dongh wuov mbuo nyei die maa nyei lingh wuonh, norm wuonh mbaeqv naaic. Nienv daaih benx wuonh siou yietc zungv yiemh sing yangh qiex, lorqc zienh sorng-leic yietc zungv dongh wuov ninh mbuo siou nzuonx daaih aqv. Nienv daaih ninh mbuo dapv njiec an njiec wuov guienh nzoih, ninh mbuo ceqv fatv daaih benx wuov ndoh jienv mbuo norm faam-wuonh, bun mienv ndoh jienv liuz aeqv, ninh mbuo cingx longc wuov fatv oc, apv njiec guienh nzoih, ninh mbuo longc an njiec guienh nzoih naaic, ninh mbuo cingv ninh mbuo nyei sai-diex nzuonx daaih, siou yiemh sing yangh qiex nzuonx daaih aqv, zengx yietc zungv ninh mbuo nyei sai-diex nzuonx daaih aqv, longc benx longc qaqv nyei, maaih qaqv nyei deix mienv nyei limc naaic aqv, ndoh jienv mbuo nyei maa fai mbuo nyei die nyei faam-wuonh, apv njiec guienh nzoih, longc benx wuov domh ding ding, benx domh kaux kaux jienv nor liuz aeqv, ninh mbuo benx wuov domh forv forv jienv, benx domh kaux kaux jienv liuz aeqv, aengx longc wuov buoz daaih benx zoux cetv fatv daaih, benx domh benv ndapv jienv mv bun cuotv, yietc liuz mv bun cuotv aqv. Ninh mbuo mv porx nqoi dongh naaiv norm bienh nzoih. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih daav zei, daav buo muonz zei naaic aqv. Mbuo hiuv gorngv daav zei naaic se heuc mbuo wuov dauh wuonh mbaeqv cuotv daaih nyanc camx domh hnaangx fai mbuo daaih dungx daaih aeqv, camx hnaangx cingv nyei faatv mbuox, cingv dauh daic nyei faatv mbuox naaic aqv, mbuo nyei die nyei faatv mbuox daaih aeqv, mbuo bun wuov dauh dungx ninh, mbuo camx hnaangx bun wuov dauh dungx ninh naaic. Liuz naaiv naaic yie ganh zaah mangc daaih aeqv, nyei die fai nyei maa naaic mv duqv nyanc, mv duqv cuotv. Weic zuqc haaix nyungc mv duqv cuotv? Weic zuqc ninh mbuo siou yietc zungv yiem sing yangh qiex lorqc zien sorng leiz daaih aqv, ninh mbuo dapv njiec naaic bienh nzoih naaic, ninh mbuo mv porx, mv porx nqoi dongh norm bienh nzoih. Liuz aeqv, mbuo nyei die maa nyei lingh wuonh aqv, haaix zanc daaih wuonx jienv ga'ndiev bun mienv nyei limc ndoh jienv, aengx longc dingh domh ding ding benx domh kaux kaux jienv naaic, ninh mbuo mv koi cuotv orqc. Ninh mbuo mv heuc ninh mbuo sai-diex koi mv norm bienh nzoih bun mv norm wuonh mbaeqv cuotv daaih nyanc, dongh mv deix dorn nyei dungz fai jai fai naaic ninh mbuo mv koi. Liuz mv baac mbuo daaih daav zei aqv, fungx, mbuo aengx fungx zong fai nyei dungz naaic mbuo daaih zoux benx bun mienv hnangv, mv baac mbuo nyei wuonh mbaeqv naaic mv duqv nyanc. Liuz hnangv naaic yie hietv zaah mangc daaih, yie sienx Tin-Hungh se dongh yie mingh buatc ziex nyungc ziex nzunc jiex daaih aqv. Ninh mbuo mv daan zoux naaic hnangv, hitv deix mbuo oix wuov dorh mv dauh janx-daic, dorh mv dauh sei cuotv, mbuo oix tui forng cuotv naaic aqv. Ninh mbuo aengx sai mienh orqc, m'dauh domh sai naaic ninh aengx cingv ninh nyei sai-diex, zengx ninh sai-diex nzuonx daaih. Ninh aengx cetv fatv daaih benx dongh wuov zorqv maeqc cuqv daaih an jienv siang, an jienv mbuo nyei ndaan fai siang fai mbuo nyei longh naaic aqv. Liuz aeqv, ninh cetv daaih benx jaa-dorn hmeiv naaic, ninh cetv daaih benx fai, zorqv maeqc cuqv daaih benx yunh, aengx japv deix zeiv caux biauv jienv, aengx gitv nqanh mbinx daaih aqv. Mbuo daaih yiem biauv gengh dongz naaic mborqv jienv ndom-ndom zunc jienv cuotv, liuz mbuo longc hlo mouz zioux, zioux jienv mbuo nyei die nyei wuonh mbaeqv mingh fai maa nyei wuonh mbaeqv mingh aqv. Mv bun nzuonx aqv. Mbuo caaiv taux haaix norm dorngx, mbuo oix zuqc siou nzengc mbuo nyei zaux-mienv mingh aqv. Liuz, liuz mbuo zunc, longc naaic hlo mouz zioux zunc, longc naaic hlo mouz zioux za'gengh, ninh mbuo longc fatv naaic ninh mbuo gorngv taux aqv. Se gorngv zunc mingh liuz aqv, mv bun nzuonx. Se gorngv mbuo dauh wuonh mbaeqv aengx nzuonx nor, buangh zuqc sai mienh nor aqv, buangh zuqc m'nqorngv nzamv m'nqorngv, buangh zuqc buoz zamv buoz, buangh zuqc zaux zamv zaux. Liuz mbuo cingx gorngv taux wuov joux wuov, liuz mbuo nyei wuov hlo mouz zioux nyei setv mueiz waac gorngv, 49 hnyangx gen souv hangh sengv naaic se benx, liuz mbuo gorngv biei jieqv naaic ninh daaih taux buangh sai naaic aqv. Buangh sai naaic aqv, buangh m'nqorngv nzamv m'nqorngv, buangh buoz nzapv buoz, buangh zaux nzapv buoz, biei jieqv ninh mbuo zamv nzengc, mv bun nzuonx. Hnangv naaic nor liuz, yie buatc hnangv naaic gengh mun haic bun mbuo nyei die maa nyei wuov faam-wuonh. Mbuo nyei die maa nyei faam-wuonh naaic mbuo zaangc mienv naaic mbuo yaac oix duqv mingh loz-guon. Mv baac nor naaic loz-guon se benx wuov ih zanc yie cingx hiuv gorngv naaic aqv. Loz-guon naaic benx wuov douz-koiv, mbuo duqv mingh liuz yietc liuz zieqc jienv ganh diev, mv duqv nyanc mv duqv buatc aqv. Weic zuqc mbuo sienx mienv naaic aqv, mienv naaic nduov jienv mbuo zoux. Mbuo haaix dauh zaangc mienv naaic mbuo dauh dauh zaangc mienv nyei. Mbuo zaangc mienv naaic mbuo laaic duqv nyanc nyei, mv baac mbuo zaangc jienv mienv naaic mbuo gengh mv duqv nyanc. Mbuo zaangc jienv naaic za'gengh bun mienv hnangv, mv zeiz bun mbuo ong-taaix, mv zeiz bun mbuo nyei die maa duqv nyanc aqv. Mv daan mbuoqc naaic, mv daan longc hlo mouz zioux zunc cuotv ka'lauh hnangv. Taux ka'lauh liuz mbuo aengx zorqv dongh wuov norm wuov wuom-yienv wuov oc, benx wuov za'baeqc dang naaic, mbuo an jienv ninh nyei m'nqorngv mbuo buov hung i buo muonz fai naaic, daaih taux naaic mbuo mangv. Sai ong aengx mangv norm wienv benx huv mi'aqv oc. Mbuo heuc yietc bung maaih gaengh hniev, yie mbuo, mbuo fih ndaangc naaic mbuo mv gaengh sienx naaic, mbuo yietc bung yietc dauh, yietc bung i dauh gaengh hniev. Dongh wuov sai mienh mangv liuz norm yienv liuz aeqv, heuc dongh mbuo mv dauh wuonh mbaeqv naaic aqv, duqv nzuonx taux naaic oix zuqc gapv dongh mv norm wienv naaiv, mv norm yienv naaiv benx hnangv loz yaac benx hnangv naaic daaih mbuo cingx duqv nzuonx. Mv baac yaac mv daan naaic hnangv, aengx mingh biopv liuz, aengx nzuonx taux ndaamv-jauv, sai mienh nzuonx nqaang ninh mbuo aengx nqaeqv mienv. Ninh ceqv yietc zungv dongh wuov ninh heuc ninh nyei sai-diex nqaeqv jauv, mv bun dongh mv dauh wuonh mbaeqv, mbuo nyei wuonh mbaeqv naaic nzuonx. Mbuo die fai maa nyei faam-wuonh naaic mv bun nzuonx aqv. Nzuonx taux laaic aqv, ninh mbuo longc wuov fatv daaih nqaeqv jienv jauv, heuc mienv nyei hungh, mienv nyei dongh wuov limc, dongh wuov deix baeng naaic daaih dangv jienv jauv. Mbuo nzuonx taux naaic aqv, ninh mbuo heuc mbuo oix zuqc faaux gu'nguaaic 33 dongc fai njiec ga'ndiev oix zuqc jiex duqv naaic 48 deic nyuoqc fai 33 dongc mbuo cingx nzuonx duqv taux mbuo nyei biauv. Mv baac mv daan mbuoqc naaic, nzuonx taux biauv, sai mienh aengx daaux nqaang mingh ceqv fatv, heuc sai-diex nzuonx daaih dangv dongh mv norm gaengh. Mv norm gaengh naaic ninh mbuo ceqv daaih benx wuov, benx mbaengx-baeqc, benx mouc, benx wuom-domh aqv. Dongh mv norm wuonh mbaeqv, dongh mv dauh mienh naaic nzuonx taux naaiv naaic meih mv maaih gaengh bieqc biauv aqv. Naaiv se benx wuom-domh, benx mouc, benx wuov mbaengx-baeqc nzengc mi'aqv. Ninh mv maaih gaengh bieqc biauv aqv. Ninh hnangv naaic liuz yie buatc, yie ganh buatc hnangv naaic liuz, yie hnamv taux se gorngv yie daic ni, yie aengx nzuonx seix nor, mbuo nyei dorn-jueiv laaic cingv maengc sai nzuonx daaih. Hnangv naaic zoux nor, nyungc nor mbuo za'gengh mv duqv cuotv weic zuqc ninh mbuo mv porx nqoi dongh wuov norm guienh nzoih. Mbuo norm wuonh mbaeqv naaic daic aqv. Yietc liuz naaic bun mienv ndoh jienv yiem gu'nyuoz, yaac mv bungx cuotv naaic mbuo gengh mv haih duqv aqv. Liuz mv baac mbuo buo ndorm fai yietc ndorm mbuo aengx heuc cingv ninh nzuonx daaih zaangc jienv yiem ndau dongh wuov benx jaa-fin lunx orn leiz-baaix weic daaih heuc ninh yiem jienv naaic. Ziex hlaax nyeic liuz mbuo sic dorh faaux mingh gapv wuov mbuo nyei ong-taaix gu'nguaaic. Yie mangc zoux daaih hnangv naaic naaic mbuo weic zuqc da'yietv nyungc mbuo dorh ninh cuotv naaic mbuo bun leih mi'aqv. Mbuo gorngv heuc fu'jueiv fai auv fai bun leih aqv, njaapv bun ninh nyanc ga'naaiv jiex naaic meih mv duqv nzuonx aqv. Yie mbuo bun leih mi'aqv, mv baac mbuo aengx zorqv daaih zaangc naaic maaih mueiz nyei fai? Yie hietv hnamv taux, hietv buatc taux dongh yie mbenc daaih mv deix jauv naaic, caux wuov yietc zungv dongh wuov janx-daic yinh naaic zoux taux mv deix jauv naaic, yie ganh mangc hnangv naaic liuz aeqv, se gorngv yie daic ninh mbuo zoux hnangv naaic naaic, yie daaih mv duqv nzuonx buatc nyei dorn-jueiv, mv duqv nzuonx daaih caux nyei dorn-jueiv yiem fai dorn-jueiv buov hung yie mv duqv hnuv aqv. Yie kungx mangc hnangv naaic daaih liuz, yie ganh bieqc hnyouv taux gorngv, o, hnangv naaic yie oix sienx Tin-Hungh aqv. Sienx Tin-Hungh nziex mv hnangv naaic. Liuz yie sic daaih sienx Tin-Hungh, yie buatc hnangv naaic. Liuz yie zinh ndaangc yie mv gaengh sienx naaic, yie hnamv zuqc gorngv yie 11 muoz, yie oix fu-sux nyei die maa. Liuz mv baac nqa'haav yie mingh mbuox nyei die maa, nyei ih zanc nyei dongh wuov nyei die maa se duqv sienx mi'aqv. Liuz mv baac se dongh wuov mbuox nyei die maa gorngv, yie buov hung yaac mv zuqc meih. Buov hung daix dungz daix jai, mv gunv gorngv daix ngongh fai yaac, meih yaac mv duqv hnuv yaac mv duqv nyanc aqv, weic zuqc mbuo cingv maengc sai daaih zorqv mbuo nyei wuov, mbuo nyei faam-wuonh oc. Mbuo mv gaengh sienx naaic mbuo heuc faam-wuonh nor, wuonh mbaeqv naaic ndoh mi'aqv, nzenc jienv mi'aqv, ninh mbuo aapv njiec deic nyuoqc mi'aqv. Weic zuqc yiem wuov mbuo nyei mv norm hormh naaic, ninh se benx guienh nzoih naaic aqv. Ninh mbuo mv porx nqoi cuotv naaic, mbuo mv duqv cuotv daaih hnuv. Mv baac mbuo daav zei naaic daav bun ga'nyiec dongh wuov deix wuov hieh guaiv mienv, heuc hieh guaiv mienv daaih hnuv hnangv. Mbuo nyei die maa naaic mv duqv daaih hnuv, mv duqv daaih nyanc aqv. Mbuo hietv buatc haaix naaiv naaic, mv baac naaic ninh mbuo mienv naaic ninh guai hec. Mienv naaic ninh za'gengh zorqv dongh wuov mbuo nyei die maa nyei njoix, die maa nyei qiex daaih bux mbeix bun mbuo fai zorqv dongh wuov mbuo nyei die maa haaix dauh coqv jang siang nzuonx seix liuz, ninh mbuo zorqv dauh daaih zoux ziex nyungc bun mbuo mbeix buatc bun mbuo. Mienv naaic ninh nzuonx daaih heuc mbuo sipv ninh, lorz mbuo nyanc naaic se dongh wuov mienv hnangv. Mv zeiz mbuo nyei die maa nzuonx aqv, weic zuqc mbuo nyei die maa laaic hnamv dorn-jueiv naaic, ninh mv nzuonx daaih haeqv mbuo, ninh mv nzuonx daaih lorz nyanc mbuo, ninh mv nzuonx daaih luv mbuo. Mv baac naaic se dongh wuov mienv mv duqv nyanc liuz aeqv, mienv cingx heuc mbuo. Haaix zanc mbuo oix zuqc maaih hnangv naaic zoux jienv mingh. Mbuo bun leih mi'aqv, mv baac mbuo corc aengx zaangc jienv naaic, laaic haaix zeiz nyei fai? Yie hietv zaah mangc daaih mv zeiz, laaic mv duqv nzuonx aqv. Laaic weic zuqc mienv nduov mbuo zoux hnangv naaic, mbuo cingx daaih duqv, mienv cingx daaih duqv nyanc, mienv cingx daaih duqv deix zinh mingh maaiz nyanc maaiz hopv, zorqv mbuo nyei wuov die maa nyei njoix fai gorngv cuotv daaih fai heuc mbuo mbouv naaic aqv. Ninh oix zuqc nyanc mv nyungc wuov nyungc naaic se dongh wuov dauh mienv hnangv, mv zeiz mbuo nyei die maa. Yie hietv mangc buatc hnangv naaic liuz, zoux hnangv naaic liuz, yie cingx daaih sienx Tin-Hungh. Yie cingx daaih biaux duqv ndutv gorngv, za'gengh yie mv zuqc dongh wuov maengc sai zorqv nyei faam-wuonh, zorqv nyei wuov lingh wuonh siou yietc zungv nyei yiem sing-yaangh qiex daaih nienv benx wuonh aapv yietc guienh nzoih mv porx nqoi, mv bun yie cuotv daaih buangh mienh muoz doic. Yietc liuz yiem jienv naaic, yietc liuz mv duqv cuotv aqv lorqc. Mbuo nyei wuonh mbaeqv naaic za'gengh zuqc daic aqv. Mv baac mbuo yiem naaiv seix zaangc naaic aqv, za'gengh buatc hnangv naaic. Liuz mienv naaic ninh za'gengh maaih, mv baac mbuo sienx daaih naaic mbuo yaac mv duqv gorngv mengh. Dongh wuov sipv mienv mienh guai jiex yaac ninh mbuo yaac mv hiuv gorngv mengh duqv nyanc fai mv duqv naaic ninh mbuo yaac mv hiuv. Liemh mbuo ganh yaac mv hiuv. Mv baac mbuo sipv nyei, mv baac mbuo yaac mv mengh baeqc gorngv naaic za'gengh zoux naaic naaic duqv fai mv duqv. Mbuo hietv mangc jiex daaih aeqv, za'gengh buatc mbuo maaih gorn maaih guv nyei, mv baac mbuo daaih ei jienv naaic zoux daaih liuz aeqv, yie nqa'haav yie zaah mangc daaih naaic za'gengh mienv naaic nduov mbuo hnangv, dorh mbuo nyei faam-wuonh mingh ding, dorh mbuo nyei faam-wuonh mingh wuonx loh hnangv, gengh mv duqv cuotv daaih nyanc aqv. Mbuo nyei dorn-jueiv daix dungz daix ngongh yaac mv duqv nyanc aqv. Yie sic yiem naaic yie sic sienx, yie sienx daaih yie sienx mbuox nyei die mbuo sienx, nyei die mbuo sienx nqaang, yie sienx ndaangc. Yie laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh se yiem naaic daaih. Yie sienx Tin-Hungh naaic yie zaah mangc mv deix jauv liuz yie sic daaih sienx, mv zeiz la'guaih sienx. Mv baac gengh sienx daaih yaac gengh maaih gorn guv, za'gengh maaih yietv maaih nyeic. Tin-Hungh ninh zeix daaih, mbuo sienx gorngv mienv nyei hungh naaic aqv, ninh za'gengh hnangv naaic. Mv baac mienv nyei hungh naaic aqv, mienv joux waac naaic benx siang-mbuox. Mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh zaangc naaiv se benx mienv naaic se siang-mbuox. Dongh wuov zinh ndaangc Tin-Hungh zeix ninh daaih naaic, mv norm mbuox naaic mv zeiz heuc mienv. Mv baac nqa'haav ninh ceng-hlo zoux maux, Tin-Hungh cingx daaih bungx ninh njiec naaiv baamh gen, gunv yiem naaiv baamh gen, gunv yiem ndaamv-lungh, yietc zungv dongh wuov gan jienv ninh wuov deix yietc guanh naaic oix zuqc bungx njiec, weic zuqc mienv naaic se Tin-Hungh zeix daaih. Tin-Hungh longc zoux Tin-Hungh nyei gong, mv baac ninh zoux maux, ninh mv muangx, ninh ngaengc jienv mv muangx Tin-Hungh, Tin-Hungh se bungx ninh njiec naaiv baamh gen. Se zuqc mbuo lungh ndiev maanc mienh zuqc sienx, maanc mienh daaih dauh dauh oix zuqc fu-sux ninh, heuc mbuo sienx ninh naaiv. Yie ganh ih zanc nor yie laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh, yie ganh zaah mangc, yie ganh buatc daaih hnangv naaic yie cingx daaih gorngv sienx Tin-Hungh gengh maaih mueix, sienx Tin-Hungh gengh duqv njoux. Ging-Sou ninh gengh maaih yietv maaih nyeic mbuox mbuo. Mbuo sienx mienv naaic aqv, haaix zanc ei tong-sou funx jienv mingh fai zoux jienv sipv jienv mingh hnangv, mv baac mbuo lorz gorn-guv naaic aqv, kungx gorngv haaix dauh zeix haaix nyungc, haaix dauh zeix haaix nyungc. Ninh yaac mv maaih yietv nyeic gorngv za'gengh zeix cuotv haaix zanc haaix zanc naaic mv maaih oc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Ging-Sou gorngv mienv nyei gorn-baengx se hnangv naaiv. Ging-Sou gorngv muonc Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mienv daaih, mv baac mbuo sienx gorngv Tin-Hungh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zeix mienv daaih aqv. Jiez gorn Tin-Hungh zeix ninh daaih se benx fin-mienh bieiv, maiv zeiz mienv. Tin-Hungh zeix ninh daaih zoux Tin-Hungh nyei gong, tengx ninh goux Tin-Hungh nyei guoqv. Mv baac laaix wuov dauh fin-mienh bieiv zoux maux ngaengc Tin-Hungh, ninh aengx maaih norm mbuox heuc Lucifer. Lucifer naaiv se dongh wuov Laa^din nyei waac. Lucifer nyei eix leiz se lungh ndorm hleix. Laaix Lucifer ceng-hlo zoux maux mbienv hnyouv, oix zoux gauh hlo jiex Tin-Hungh. Tin-Hungh cingx zorqv Lucifer caux gan ninh wuov deix yietc zungv fin-mienh zoi njiec naaiv lungh ndiev fai baamh gen daaih. Yiem naaic daaih Lucifer ziouc benx mienv, benx mienv nyei hungh fai Saadaan mi'aqv. Ninh yiem naaiv baamh gen jiez gorn nduov lungh ndiev mienh sienx ninh, gan ninh, caux jienv ninh ngaengc Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh. Saadaan oix nduov lungh ndiev mienh caux ninh zoux waaic, zoux orqv caux laih hlopv maiv luonx horngc nyei sic. Yiem Lucifer jiez gorn nduov maanc mienh taux ih jaax hnoi, se mbuo ih jaax nyei ziangh hoc, mbuo m'daaih buatc lungh ndiev mienh maaih camv nyei zuqc Saadaan nduov, yaac zuqc Saadaan gunv jienv ninh mbuo zoux orqv zoux waaic sic. Lucifer doqc hec nyei hnyouv, orqv hec nyei eix, se dongh naaiv doix-dekc yaac ngaengc Tin-Hungh, dangv Tin-Hungh nyei gong, yaac dangv Tin-Hungh nyei njoux en. Ninh aengx gorngv baeqc nduov baamh mienh zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, dongh Tin-Hungh zeix Lucifer nyei ziangh hoc, mbuo maiv hiuv dingc. Mv baac gauh lauh jiex se duqv 6020 lengh hnyangx aqv, 6025 hnyangx jiex daaih aqv. Weic zuqc yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau taux ih zanc duqv mbu'ziex mi'aqv, duqv 9000 hnyangx jiex daaih aqv. Liuz hnangv mbuo Iu-Mienh gouv gorngv zeix lungh zeix ndau nyei jauv se maaih buo gouv. Ninh mbuo gorngv taux wuov liouh faam zeiv muic fai faam-gorx faam-dorc, fai Bienh Hungh. Mbuo gorngv Bienh Hungh zeix lungh zeix ndau. Mv baac Bienh Hungh zeix lungh zeix ndau nor, mbuo maiv nangc haiz mienh gorngv. Mbuo mv nangc haiz mienh gorngv. Liuz mbuo hiuv gorngv zeix lungh zeix ndau naaic mbuo maaih juqv dauh, maaih juqv dauh hungh. Mbuo dongh wuov mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic gorngv maaih juqv dauh hungh zeix lungh zeix ndau. Liuz dongh mbuo buatc dongh wuov ninh mbuo yiem naaiv ninh mbuo gorngv taux aqv, gu hungh naaic zeix tin se dongh wuov zeix lungh aqv. Baengh hungh zeix deic se ndau. Ninh mbuo nyei gouv naaic gorngv hnangv naaic, yietc zungv mbuo Iu-Mienh gouv. Guv hungh aeqv, zeix mbuo se zeix mbiauh. Liouh Hungh zeix suiv se wuom aqv. Mbuo gorngv jienv naaic mingh, mv baac gorngv duqv hungh zeix kuiv se douz, dongh hungh zeix zinh se nyaanh. Mbuo buatc mv deix juqv dauh hungh naaic aqv, mbuo maaih ganh dauh zeix mv deix juqv dauh hungh nyei fai? Mbuo zieqv mv duqv, mbuo kungx gorngv jienv mingh hnangv. Mv baac Tin-Hungh zeix daaih, mv baac mbuo mv nyiemc Tin-Hungh. Dongh mv deix juqv dauh hungh naaic aqv, se Tin-Hungh zeix daaih. Dongh mv deix juqv dauh hungh nyei die maa, dongh haaix dauh ninh maaih hungh zeix nyei, hiuv gorngv Tin-Hungh zeix ninh daaih aqv. Mv baac mbuo corc mv sienx Tin-Hungh, mbuo corc sienx dongh mv deix juqv dauh. Mbuo gorngv naaiv weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh za'gengh yiem wuov sienx Tin-Hungh daaih aqv, maaih buonv sou gorngv, maaih buonv sou yiem wuov, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih buonv sou mbuox mbuo gorngv, yiem Tin Deic Douh da'1 zaang mingh taux da'2 zaang naaic aqv, da'yietv hnoi Tin-Hungh ninh zeix njang, zeix hmuangx. Liuz aeqv, ninh zeix nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen yietc hnoi zeix yietc nyungc. Ninh maaih yietv maaih nyeic. Ninh mv hnangv mbuo gorngv guh hungh aqv, fai aeqv, bienh hungh aqv, zeix tin zeix deic mv zeiz. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh. Mbuo sienx gorngv dongh mv dauh mienv se gorngv mienv norm mbuox naaic aqv, ninh benx siang-mbuox oc. Dongh wuov ninh mv gaengh duqv njiec naaiv baamh gen wuov zanc, ninh mv gaengh bungx njiec naaiv baamh gen. Naaiv mv dauh mienv nyei hungh naaic se benx wuov yietc norm mbuox, benx wuov bieiv yiem wuov caux Tin-Hungh, yiem wuov tin-dorngh caux Tin-Hungh. Mv baac dongh mv guanh mv dauh fin-mienh bieiv se Lucifer. Ninh bungx njiec naaiv laaic se weic zuqc ninh ceng-hlo, ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, bungx njiec naaiv baamh gen, gunv yiem naaiv baamh gen, bun mbuo lungh ndiev mienh sipv mv dauh mienv naaiv. Mbuo mienh muoz-doic maaih deix sipv mienv daaih lauh, maaih deix sipv daaih gox gau, mv baac mv hiuv gorngv mienv dongh haaix dauh. Mbuo mv hiuv gorngv dongh dauh naaic aqv, dongh haaix dauh oc. Mbuo kungx sipv jienv mingh hnangv oc. Yie ganh yaac mv hiuv, mv baac yie sienx Tin-Hungh daaih, gengh duqv Tin-Hungh njoux yie, duqv Tin-Hungh dorh yie, yie cingx daaih hiuv, cingx daaih duqv buatc taux mv deix jauv. Mv zeiz nor dongh wuov ndaangc naaic, yie ganh naaic yie mangc mingh mangc daaih naaic aqv, mbuo sienx daaih aqv, mbuo hnamv mbuo nyei die maa, mbuo hnamv mbuo nyei die maa naaic fai mienh muoz-doic, buatc ninh mbuo butv baengc mbuo mv maaih, ninh mbuo mv zoux duqv nyanc, mv zoux duqv hopv, mbuo dorh deix bun ninh mbuo dongh ziangh jienv nyei laaic duqv nyanc naaic longx aqv. Se gorngv daic njiec ndau naaic, muoz dorh dungx dorh jai mingh daix naaic se daix daaih bun mbuo jouh wuov ziangh jienv nyei mienh tengx ninh fu-sux ninh nyei, ninh nyei sei mingh deix duqv nyanc hnangv. Ninh nor ninh mv duqv hnomv, ninh mv duqv nyanc aqv. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh. Yie mv haih gorngv haaix nyungc aqv, yie gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mienh muoz-doic duqv buangh yiem naaiv dienx taaih mbuo naaiv oc. Laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, za'gengh longx haic orqc. Mbuo haiz za'gengh benx ndau wuov jienv haic, longc jienv yaac bun taux mbuo, weic zuqc mbuo za'gengh zuqc mienv fai zuqc Saadaan nduov daaih lauh. Ih zanc mbuo muangx liuz naaiv deix ndau wuov zien leiz nor, za'gengh bun mbuo maaih lamh hnamv gorngv, cuotv liuz Tin-Hungh maiv haaix dauh haih tengx mbuo, mienh muoz-doic. Cuotv liuz sienx kaux Ziouv Yesu hnangv, za'gengh duqv yietc liuz nyei maengc. Hnamv nyei gorx-youz aac, oix zuqc yiem meih mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiez daaih, yaac oix zuqc kaux Singx Lingh nyei qaqv daux gaux. Oix zuqc zanc-zanc gunv ganh weic bun cing Tin-Hungh hnamv meih mbuo, zuov meih mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc korv-lienh meih mbuo, bun meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Yu^ndaa 20 yiemc mingh taux 21. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac dorh mbuo mienh muoz-doic oc, bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo duqv njoux. Tov Ziouv goux jienv mienh muoz-doic dongh sienx liuz nyei mienh muoz, haih jorm hnyouv nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz. Dongh maiv gaengh sienx nyei muangx haiz liuz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv daaih caux jienv lomh nzoih sienx Tin-Hungh, zuov Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv oc. Laengz zingh Ging-Sou nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac yaac muangx naaiv zingh ginx waac. Tov Ziouv caux dongh yiem. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuoqc naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.